بله تماشاوان هجا پیامین عالیین سیاسی حل بجارتن پشتی اردهجی روشا سیاسی لترکیه سروک رقصنا پارتیا پیش روزی لدیار بکری Aydın Altaç meyvani mine silav bu tekeke Aydın kek Aydın Erdoğan dibêje ku çardehê gulanê dê xelk bersiva opozisyonê bide hûn çawa dinirxînin vê peyama Serokkomar Erdoğan Belê kek Cemal ji Amedê ji Diyarbekir silav û hurmetê xwe birêz dikim. Şeva ve bixêr. Çardê gulanê ew li Herêma li Tirkiye hilbijartin çê bibe rast e ew gelê Tirkiyeyê ew bersiv bide lê belê bersiva hikûmetê ew bide. Bersiva Erdoğanê bide. Çimkî li Tirkiye ev 5 sale da alî siyasetê da alî aborî da alî aramîda da her awayda Türkiye paş ketiye. Erdoğan o şirîkê wî li Tirkiye sistemekî li gorî xwe xwestina ava bikin û gorî xwe dimeşînin. Lê belê gel dengasiyê pir mezin daye. Gel ji hikûmetê Belê. Alo. Belê. Belê kek Aydın. Dengê te Belê temaşavanên hêja hev peyvên amel gel serokê rêxistina Partiya Pêşerojê li Diyarbekirê Aydın Altaçê ku rewşa siyasetê li Tirkiyeyê piştî taybetî jî piştî erdhêjê ku niha rewşa hilbijartinê di rojeva siyasiya Tirkiye'de bûye rojevekî sereke her du aliyên girîng ên siyasetê li Tirkiyeyê اتفاقا جمهور هر وقت اتفاقا ملتجی اما دکاریین خوش بو هلبجارتنا کو سرکماری ترکیه رجب طیب اردوغان دیارت که کو دی چارده گولانی رو بده آمادن Aydın Altaç لگل منه بلی که Aydın کرم بکت گریدایی برسوا خلکی چارده گولانی قصد کر فرم Kek Cemal gele Türkiye em bawerin ev bersiva hükümetê evde bersiva Erdoğan'e evde. Çünkü ev 5 sale 5-6 sale Erdoğan o şirîkê xwe Türkiye gelê Türkiye'ye tengasiye pırmazın o naxwazin gelê Türkiye ji vê tengasiye xelas be. Her çıkas pêşta em diçin piskirêkê Türkiye mezin dikin bi rasterast mezin dikin. Dixwazin mezin bibe naxwazin psikolojik Türkiye çareser be. Çima tuhazın gelip Türkiye hevcedarı Erdoğan be, hevcedarı şiriki vi be, ev çavab khwazan gervi, li gorivi gelip Türkiye tevger be. Brez Altaç İro Serokkomar Erdoğan li gel Bahçeli çubune Elbistanê bawer dikim li vê derê xelka zindan dike. Gava got xelka zindan dike Bahçeli divê bî hûn bêdeng bin nabê hûn gazindan bikin, giliyan bikin. Ev sekna beramberî xelkê got erdhêjê de yanî ketine vê rewşa mexdûr de. Hûn wekî Partiya Pêşerojê çawa dinirxîn? Kek Cemal ev ya tişkî nû nîne. Tişkinûnî ne? Yani em bêjin Erdoğan jî dixwaze, Bahçeli jî dixwaze, gel bira axaftinekî nekin, bira bertekê xwe nênin zimarê, opozisyona Türkiye bira tune be, hilbijartin çê bibe bira neçin ser deng nedin, gel bira deng nede. Ji ber wî Türkiye ana li gorî Erdoğan, Lugori, Bahçeli gere tikes denge xudar naxe. Lê belê ev piskirêk sedema piskirêka ev her du partîne yani em bêjin AK Parti û MHP. Ji ber wî jî ev ya tişkî nû nîne yani. Em bêjin li Tirkiye ana bi hezara kes bin çavdaya, hezara kes di hefsadane, hezara kes em bêjin hekê wan nayên danê. Yani ji ber wî
Türkiye'de ali demokraside geleki paşketiye, geleki revşeki ne baştaya. Jberviji opozisyona Türkiye o brasti embejin partiye peşeroji jbuna vi me partiye avakır. Jbuna em Türkiye jbin deste ve hükümeti derkin. Halas kın. Keki aydın sıba civina şeşali ama masaya şeşali دی پایین دی چاوری کردن کو کاندیدای سرکومار وره دست نشان کردن. دوی درباره دگر آگاهداری گلته هبن تو ما آگاهدار بکن. بله تماشاوانین هیجا سبا مسایا ششالی جوینا ویل گور گوهاتی را گاندن. هیم پیشی مسایا ششالی هات بود دست نشان کردن کو دوی آداری دی جوینی جبو دست نشان کردن. کاندیدای سرکوماری مسایا ششالی دست نشان بکن. هر دوی چرچوبه ده ایرو هفدیتن در نوینا سروکی پارتیا کوماریا گل جهبه و سروکا ای پارتی مرال اکشنر ده یا کول دار کتی هبو دو چرچوبه آوی هفدیتن در نوینا هر دو سروکان دجی کو دهات زانین درایا گشتی دجی کو هین کریز هن آلوزی ده پیوندین در نوینا جهبه و ای پارتی دهنه بلی ام ودگره هنه دیار بکری که آیدن صبح جوینا مسایا ششالیه گلو کاندیدای سرکوماری دست نشان ده به yani ligori ez bavarım sibe jibuna serokkomariye jibuna hilbejartine serokkomariye ev navveren nişandan o ev jibuna çarde gulane ev şeş parti kuyandevicin ittifaka millet ev behevdura tevgerbebe o sibeji inki biryare gereki gring vere zaman duy bavariye deme. تو باور دکی که آیدن او کاندیده گوهاتی دست نشان کردن هر وها مسایا ششالی د 14 گولانی ده دبی عالیه سرکتی هل بجارتن که Cemal beguman ittifaka millet edvejim 14 gulani evari viçahe evi serkeftin ki pırmazın peşkeve çünkü Türkiye bin deste hükümeti bin deste Erdoğan'da bin deste Bahçeli'de evya be her avay kırna bine desteği koy. Geli Türkiye evya pergen nake ne mümkün pergen bike jbervici em tamamı Ahmediye xo emi be partiye denera be gele xora opozisyonu Türkiye ki be yani em te bevdura jibuna Türkiye revşa Türkiye be keve revşeki baş emi xabateki pırmazın bikin o ez bavarım beguman emi peşkevin eviyaj karım bilim zaman spasiyat etkem ki aydın altaj seroke şaha Diyarbakır'a partiya peşeroji Diyarbakır'a gelme